As I said, this project, the intention is to support the development of the market economy and socio-economic cohesion in Serbia by improving the international competitiveness and export performance of small and medium-sized enterprise. The project implementation is in close cooperation with the Ministry of Economic and Regional Development, the Serbian Investment and Promotion, the Export Promotion Agency, and the National Agency for Regional Development, Serbian Chamber of Commerce, and the Office of the Deputy Prime Minister. And we are funding this project with 3.5 million euro, which is a proof of the interest of the European Union in the sector, in the SME sectors and the export promotion, or promotion of the exports. And this is part of the whole package of support that the European Union has devoted to the development of SMEs in Serbia, which since 2001, this amounts to more than 65 million euro. So, Serbian institution... Ovaj projekat realizuje se u tesnoj saradnji sa Ministarstvom ekonomije i regionalnog razvoja, Agencijom za promociju izvoza i stranih ulaganja, odnosno SECEP-a, Nacionalnom agencijom za regionalni razvoj, Srpskom privrednom komorom, kao i kancelarijom, odnosno kabinetom potpredsjednika vlade, i ukupan budžet za ovaj projekat je 3,5 miliona evra. Dakle, toliko smo mi izdvojili, što dovoljno pokazuje o tome koliko je stala Evropska unija da podržava izvoz srpskih proizvoda. I to je samo deo jednog većeg paketa. Dakle, od mnogo projekata koje je Evropska unija finansirala počeo 2001. godine u oblasti razvoja malih i srednjih preduzeća, ukupan iznos je gotovo 67 miliona evra.